O bigogjakere Galatjajna, koj magepsingja tumen? Anglo kaskere jakha o Isus Hristos tano jasno crtimo sar kovimo? Mangava samo akava te sikljovav tumendar. Dali primingjen o Duho upro delja so ikerena e zakoneskere, ili preku vera so šungjen hem poverungjen? Doborom li siem bigogjakere? So počmingje e Duhoja, akana korkori završinen e teloja. Dali doborom but cidingjen ko čučo, a koj tano čače ko čučo? A okova koj dela tumen Duho, hem kerela silna delja ki tumende, dali kerela odova upro delja so ikerena e zakoneskere, ili preku vera so šungjen hem poverungjen? Sar so hem o Avram poverungja ko Devel, hem odova računisalilo leske baši pravednost. Hem agjaar džanen akava, deka e Avrameskere čhave tane okola kola tane tari vera. A hem o Sveto Pismo angleder vakergja, deka o Devel preku i vera opravdinela e narodon. Hem angleder objavingja o evangelie e Avrameske: Ki tute ka oven blagoslovime sa o narodija. Hem agjaar, okola koj verujnena tane blagoslovime zaedno e verno Avramea. A sarine okola koj nadinena pes ko delja e zakoneskere te ikeren pes, ola tane telo prokletstvo. Soske tano pišimo: Prokleto te ovel sekoj koj nae tano stalno ko sa soj tano pišimo ko lil e zakoneskoro, te ispolninel odova. A deka nikoj nae tano opravdimo anglo Devel preku o zakoni, jasno tano, soske o pravedniko ka živinel preku vera. A o zakoni nae tano phanlo e veraja, nego koj ispolninela len o zapovedija, ka živinel preku olende. O Hristos kingja amen taro prokletstvo e zakoneskoro, otkoga ulo prokletstvo baši amenge, soske tano pišimo: Prokleto te ovel sekoj koj visinela ko kaš. Agjaar so o blagoslov soj dendo e Avrameske te avel preku o Isus Hristos upro narodo so nae Evreja, za da te dobina le o vetimo Duho preku vera. Phralalen, te dav tumen jekh manušikano primer. Ako duj manuša phandena dogovor, nikoj olendar našti te cidel pe olestar, nitu pak nešto te dodajnel pe ki leste. A o vetuvanja sine dende e Avrameske hem baši oleskoro potomstvo. O Sveto Pismo na vakerela baši potomstvija, sar bute dženenge, nego samo sar jekheske, hem baši tlo potomstvo, koj tano o Hristos. Mangava te vakerav deka e Mojseskoro zakoni našti te promeninel ili te uništinel o vetuvanje so o Devel dengja le 430 berš angleder panda te ovel dendo o zakoni e Mojseske. Soske ako o nasledstvo avela taro zakoni, odova veke nae tano taro vetuvanje. Ama o Devel podaringja le e Avrameske preku vetuvanje. Togaš soske onda služinela o zakoni? Ov i tano opredelimo za da te sikavel tuke koga phagea e Devleskiri zapoved, džikote na avela o potomstvo e Avrameskoro, kaske sine dendo o vetuvanje. Hem o zakoni sine ando preku angelja, preku jekh posredniko. Posredniko pak na trebela odote kote soj tano samo jekh dženo, a o Devel i tano jekh. Sprema odova, dali tano zakoni protiv baši e Devleskere vetuvanja? Dur taro odova. Soske, ako sine dendo zakoni so šaj sine te del životo, toga čače o pravednost bi avela sine taro zakoni. Ama o Sveto Pismo sikavela deka sarine phanle siem telo grevo, em preku i vera ko Isus Hristos te ovel dendo o vetuvajne okolenge koj verujnena. A angleder te avel i vera, siem sine teli straža e zakoneskiri, phanle dži ko vreme e verakoro koja trebela sine te otkrinel pe. Agjaar o zakoni sine te vospitinel amen, za da te anel amen dži ko Hristos, za da te opravdina amen preku vera. A akana ali i vera, em na siem više telo zakoni te vospitinel amen. Soske sarine sien Devleskere čhave preku vera ko Hristos Isus. Soske sarine kola krstingjen tumen ko Hristos, em uragjen tumen ko Hristos, nae veke ni Judejco, ni Grko, nae veke ni robo, ni slobodno, nae veke ni murš, ni džuvli, soske sare tumen sien jekh ko Hristos Isus. Ako sien pak tumen e Hristoskere, togaš sien e Avrameskoro seme, naslednikja palo vetuvajne.